Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ tarih, sanaat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetinde aqiqiy bayram. Mında on ekinci Yaşlar içün qırımtatar tili olimpiadasınıñ tantanalı açıluvı oldı. Tedbirni Halqara ana tili kününe bağışladılar. Başlağanda maqsadımız biraz tarca edi, tek bizim fakultette oquğan studentlerni celp ete edik ve olarnıñ bilgi seviyelerini teşkermege, sınamağa böyle maqsat qoya edik. Yıl-yıldan iştirakçilerniñ sayısı arttı, geografiyası kenişledi, bizge başqa fakultette oquğan studentler kelip qoşuldı. Yaşlarda Qırımtatar tiline sevgi aşlamaq, qırımtatar tiliniñ bütün inceliklerini ögrenmege aveslik arttırmaq. Bu yıl olimpiadanıñ birinci basamağında tahminen 150-ge yaqın iştirakçi qırımtatar tili ve edebiyatı boyunca öz küçüni kösterdi. Olar arasında studentler, mektep talebeleri ve atta universitet hadimleri. Сегодня я принял, э, решила принять участие в нашей Олимпиаде, потому что считаю, что каждый человек должен знать как можно больше языков. А крымско-татарский язык – это наш родной язык. И сегодня я считаю, что я могу еще более познать что-то в крымско-татарском языке, больше изучить культуру крымско-татарского народа и передать свои знания своим студентам, детям, внукам. Eski Qırım milliy mektepniñ onuncı sınıf talebesi Emirali Nuraliyev olimpiadağa pek ciddiy yanaştı. Bu olimpiadağa keldim ve kelecekte öz işimni qırımtatar tilinden bağlamağa isteyim. Sağ olsun menim ocam Zeliha oca, o bizge pek yardım etti ve Men pek isteyim bu olimpiadağa ğalebe qazanmağa. Men on birinci sınıf talebesi, Denisovka mektebinden keldim ve men bu olimpiada ana tiline bağışlanğan, mında öz küçümni sınamağa isteyim. Studentler içün ananeviy olimpiada çoq beklenilgen bayramğa çevirildi. Menim yaşayışımda bu olimpiada pek büyük rolni oynay, pek büyük emiyetli bir tedbir. Niçün degende, men endi dörtünci kere iştirakçi olıp kelem. Ve menimce, bu olimpiada bizim tilimizni, zenginligimizni, yani gençlerge aşlamağa içün ötkerile. İştirakçiler seviyelerine köre farqlı vazifeler becerdi. Filologiyada oquğan talebelerni ve filolog olmağan talebelerni ayıramız mıtlaq, çünki seviyeleri farqlı, talaplar da farqlı qoyula. Oña köre de vazifeler tizile. Amma mıtlaq vazifemiz er bir kategoriyada yazma işten işten ibaret ve sözlü. Yani ağzaviy. Çünki talebeniñ tek umumiy bilgilerini bilmek degil, onıñ nutuqnı qırımtatarca ğaye, fikirler qura bilmek, qırımtatarca qonuşmaq, qırımtatarca fikirlerini bildirmek qabiliyetini, bilgilerini de sınamaq isteymiz. Neticeler boyunca eñ küçlü iştirakçiler ekinci turğa keçer. Ğaliplerni ise mukâfat ve diplomlar bekley. İsmail bey Gasprinskiy aytqan kibi, halqıña hızmet etecek olsañ, eliñden kelgenini yap. Biz ocalarnıñ elinden, qırımtatar tili ocalarınıñ elinden bu kele, yani Qırımda qırımtatar tilini yoq etmemek, Qırımda qırımtatar tilini saqlamaq, yaşatmaq, yañğıratmaqtır.